Taavi! Tervist! Tere! Kuidas saada nutitund igasse kooli? See on tegelikult lihtsam, kui võiks arvata. Aga ma arvan, et enne kui me hakkame lahendama seda, et kuidas me selle nutitunni igasse kooli saame, peaks mõtlema üks kool selle peale, et milline on see kool ja milline on tema tehnoloogia, tema IT, kus see nutitund hakkab olema. Sellepärast, et me ei saa selle juures arvestada mitte ainult seda, milline on see tehnoloogia täna või mis moodi me täna toimetame. Me peame ka mõtlema selle peale, et mis moodi seal nutitunnis käivad poisid ja tüdrukud hakkavad oma elu elama iseseisvas tehnoloogias 10-15 aasta pärast. Hästi. Oskad sa välja tuua mõne IT-trendi, millega peame tulevikus arvestama? Näiteks 3D printimine. Et kui täna on vaja disainerit Ameerikas, tootmist Hiinas ja transporti üle poole maailma lähedal olevasse kauplusse, et sa mõne näiteks pliiatsi topsi osta saaksid, siis ei ole kaugel üldse tulevik, kus sa saad minna poodi, valida veebikataloogist endale sobiliku toote ja see valmistatakse seal samas koha peal, mis tähendab, et kümnete ja kümnete inimeste töö hakkab tegelikult muutuma. Hästi. Mis on muidu alternatiiviks, et kui palgata näiteks oma IT-spetsialist, võib-olla mingi muu lahendus olemas? No, selleks, et meil oleks tegelikult julgus investeerida IT-sse, et meil oleks teadmine, et see vahend, mis me nii-öelda ostame või need lahendused, mida me tegelikult sellest kitsast eelarvest hakkame ostma, et need oleksid tegelikult hoolitsetud. Siis üks võimalus tõesti on see, et ettevõtte või asutus või kool või lasteaed palkab oma enda IT-inimese. Aga olge ausad, IT-inimeste palkamine täna on suhteliselt kallis ja enamus Eesti ettevõtted ja asutus ei ole IT-ettevõtted, mis tähendab, et nad teevad seda asja töö kõrvalt. Et kulutavad siis liiga palju aega? Nad kulutavad aega, neil tihtilugu ei ole alati kõiki neid teadmisi ja see tähendab seda, et nad ei saagi mõelda mitte selle peale, milline see kool ja see nutitund olema peaks. Nad peavad tegelema nende samade küsimuste, et kuidas printeris saada leht kätte ja kuidas e-mail nii-öelda kohale jõuaks. Aga tegelikult on Eesti IT-riik, meil on väga palju IT-ettevõtteid ja väga palju kompetentsed IT-ettevõtteid. Ja täna on tegelikult koolidel, lasteaedadel ja ükskõik millisel haridusasutusel väga hea võimalus anda oma see IT-stress ettevõttesest välja nendele, kellel on see põhitegevus. Ja siis keskenduda just sellele, mille jaoks nad tegelikult on siin Eesti maa peal olemas. Ja selle juures ka mõelda selle peale, et milline peaks olema see IT, milline peaks olema see nutitund, läbi mille meie uue generatsiooni visionäre, innovaatoreid välja koolitada ja õpetada.